Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Furkan. Bugün kağıttan uçak yapacağız. Videomu beğenirseniz kanalıma like atıp abone olmanıza sevinirim. Şimdi ilk baş şöyle A4 kağıt alıyoruz. Daha sonra onu uçtan uca gelecek şekilde katlıyoruz. Şöyle nasıl yani göstereyim. Böyle katlıyoruz. Daha sonra açıp İki tarafta üçgen olacak şekilde şöyle katlıyoruz. Daha sonra iki tarafı da katladıktan sonra kağıdı yan çevirip iki tarafa şöyle bir görüntü uyguluyoruz. Şöyle. İki tarafı da aynı şeyi yaptıktan sonra uçağı katlıyoruz. Daha sonra katladıktan sonra iki tarafa da yine şöyle katlama şekli yapıyoruz. İki tarafta katladıktan sonra uçağımızı açıyoruz ve uçağımız böyle bir hale alıyor. Şimdi uçuşunu izleyelim. Arkadaşlar şimdi uçağımızı test ediyoruz. Uçağımız bence gayet güzel uçuyor. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.